M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu pa 18 July. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la Eksodo mutu wa 11 ndime ya 10 mpakana mutu wa 12 ndime ya 1 kulekezera 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Alfred Buwawa kuchokera ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 12 ndime ya 1 kulekezera 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Julius Dokowe a St Patrick's Missionary Society SPS kuchokera ku Christ the Redeemer Parish, Kapsoya, mu Catholic Diocese ya Eldoret mdziko la Kenya. Mawu a m'buku la Ekisodo. Mose ndi Aaroni adachita zozizwitsa zonsezi pamaso pa Farao. Koma Chauta adaumitsa mtima Faraoyo, ndipo Aisraeliwo sadawalole kuti achoke m'dziko mwake. Chauta adalankhula ndi Mose ndi Aaroni m'dziko lija la Ejipito kuti, Mwezi uno udzakhala mwezi wanu woyambira chaka. Mulengeze kwa khamu lonse la Aisraeli kuti, pa tsiku la 10 la mwezi uno, munthu aliyense adzasankhulire banja lake mwana wankhosa mmodzi. Banja lililonse lidzatenge mwana wankhosa mmodzi. Banja likachepa kuti silingathe kudya nyama yonseyo, mabanja awiri oyandikana aphatikizane pamodzi, monga momwe alili anthu, tsono onsewo adyere limodzi. Mulinganiziretu chiwerengero cha anthu odya nyamayo, modziwa mmene munthu mmodzi angadyere. Mwana wankhosa wake akhale wopanda chilema, wamphongo, wa chaka chimodzi. Mungathe kusankhulanso mwana wambuzi. Munsunge mpaka tsiku la 14 la mwezi, pamene khamu lonse la Israeli lidzaphe nyama zawozo madzulo ndithu. Tsono adzatengeko magazi a nyamayo ndi kuwaza pa mphuthu ziwiri za zitsekozo ndi pamwamba pa chitseko cha nyumba mmene mukadyeremo nyamayo. Nyamayo adzayiwotche usiku womwewo, ndipo adzayidye ndi buledi wosafufumitsa ndiponso ndi ndiwo zowawa zamasamba. Musayidye yayiwisi kapena yophika, koma muyiwotche yonse pamodzi ndi mutu wake omwe, miyendo ndi zonse zam'kati. Musasiyeko nyama ina mpaka mmawa, motero kuti ina ikatsalako muyitenthe. Kudya kwake muzikadya motere: muzavale zaulendo, nsapato zanu zili kuphazi, ndodo zili kumanja. Mudzadye mofulumira. Limeneli ndilo tsiku la Pasaka ya Chauta. Usiku umenewo ine ndidzapita m'dziko la Igupto, ndipo m'dziko lonselo ndidzapha ana onse oyamba kubadwa, a anthu ndi anyama omwe. Ndidzalanga milungu yonse ya Igupto. Ine ndine Chauta. Magaziwo adzakhala chizindikiro pa nyumba zimene mumakhalamo. Ndikadzangoona magaziwo, ndidzakupitirirani inuyo, ndipo mliri wosakaza sudzakugwerani pamene ndidzakanthe dziko la Igupto. Tsiku limeneli muzidzalisunga, tsiku limeneli muzidzalikumbukira, ndipo muzidzachita chikondwerero kupembedza Chauta. Mibadwo yonse izidzakumbukira tsikuli. kuti likhale lamulo lamuyaya, lakuti muzidzachita chikondwerero pa tsiku limenelo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa tsiku la Sabata Yesu ankadutsa m'minda ya tirigu. Ophunzira ake anali ndi njala, ndipo adayamba kuthyolako ngala za tirigu nkumadya. Pamene Afarisi adaona zimenezi, adawuza Yesu kuti, "Taonani, ophunzira anu akuchita zimene sizololedwa pa tsiku la Sabata." Iye adati, "Kani simudawerenge zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala? Suja adalowa mnyumba ya Mulungu nkukadya buledi woperekedwa kwa Mulungu, chonsecho buledi ameneyo kunali kosaloledwa kuti iyeyo kapena anzakewo nkumudya, koma ansembe okha. Kaya simudawerengenso m'malamulo kuti mnyumba ya Mulungu pa tsiku la Sabata ansembe amaphwanya lamulo lokhuza tsiku la Sabata, komabe sawayesa olakwa? Ndipotu ndikunenetsa kuti pali wina pano woposa nyumba ya Mulunguyo. Mudakadziwa tanthauzo la mawu a Mulungu aja akuti, 'Ndimafuna chifundo osati nsembe ayi,' sibwenzi mutaweruza kuti ndi olakwa anthu amene sadalakwe konse. Pajatu Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la Sabata." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, ena pakati pathu mwina chifukwa malamulo ationetsako zokhoma, timadana ndi malamulo, ndiye timayamba kunena kuti, "Ah, awa ngotsatira kwambiri malamulo." Koma malamulo, olamulo, ndi mphatso yochokera kwa Mulungu, chifukwa ndikuchokera mu ntchito zimene Ambuye adagwira pakulenga dziko lapansi, kuti chilichonse adachika m'malo mwake ndipo chimatsatira pakulingalira mmene chinalengedwera. Timakamba ku Chizungu, we talk of laws of nature. Ndiye kuti mwachitsanzo galu amauwa, samalira ngati mbuzi ayi. Ndi lamulo lake kuti galu azipanga zimene amapanga za ugalu, komanso mbuzi izipanga za umbuzi. Ndiye tikuona pamene tsopano Mulungu akupulumutsa ana a Israeli kuchoka mu ukapolo mdziko la Igupto, akuwapatsa malamulo amene anafunikira kuti fuko lonse la Israeli litsate usiku uja wakupulumutsidwa. Anafunika apa kupha nyama ya nkhosa yayimuna yopanda chilema, nkhosa kapena mbuzi, komanso adye ikhale yowotcha osati yophika. Ngati banja likuona kuti silingakwanitse kudya, liphatikizane ndi lina ndipo isatsale nyama. Komanso magazi ake apake pa mamphumphu azitseko, kuti ngati chizindikiro kuti pamene mngelo adzabwera adzapitirire, adzapulumuke, asaone zina ndi zina. Nafenso m'moyo mwathu mpofunika kutsata malamulo, chifukwa ngati sadatsate malamulo ndiye kuti sadakatha kupulumutsidwa ayi. Ndiye tizikhala anthu otsata malamulo, chifukwa malamulo amathandiza kuti ife anthu tikhale pamodzi. Malamulo amathandiza kuti timvetsetsane. Malamulo amathandiza kuti tipite mchitsogolo. Fazongophwanya malamulo chisawawa zimabweretsa chisokonezo pakati pathu kapenanso nkhondo imene. Ambuye Yesu sakufuna tikhale ankhanza pamene tikutsata malamulo, monga mmene anali kuchitira Afarisi. Ena malamulo ngati sakutikomera timayamba kuwapindapinda, kuchita njira zamadulira, koma ngati akukamba za ena ndi timakhwimitsa kwambiri malamulo, aliyense atsatire malamulo. Timamva kawirikawiri mwina anthu sanamange ukwati nde kumawadumpha zikabwera zochitika kuti amange kaye ukwati. Ambuye Yesu akuti ndi chifundo chimene amafuna, osati nsembe yopsereza. Tikhale anthu odekha, tikhale anthu ofunira anzathu zabwino, kuwathandiza kuti azindikire ubwino wa lamulo. Ndiye tamva mu uthenga kuti pa tsiku la Sabata Ambuye Yesu anali kuyenda m'minda, njira ndikhulupirira njira ngati zakwathu zija zina zimapita kuti zapita pakati pa munda wachimanga kandi wa nyemba. Basi ophunzira aja amayamba kutani? Kumathyolako ngala za tirigu nkumatikitira m'manja nkumadya. Izi sizidawakondweretse Afarisi, chifukwa adakhala ngati ophunzira Ambuye Yesu choyamba sitikudziwa mundawo kaya udali wawo kaya sudali wawo, aba. Kenako pakuthyola akolola, pakutikita m'manja ndiye kuti agaya, agwira ntchito yolemetsa. Cholinga cha Afarisi si kudzudzula ophunzira a Yesu, koma target anali Yesu mwini. Iweyo ngati mphunzitsi suwauza anzakowa, ophunzirakowa, za mwambo wa Chiyuda, mwambo wa tsiku la Sabata, kuti asamagwire ntchito zolemetsa. Ambuye Yesu akuthano kuwaunikira Afarisi za ubwino wa lamulo. Lamulo lidaperekedwa kuti lithandize munthu kufika pafupi ndi Mulungu komanso kulimbikitsa ubale wa munthu ndi munthu mnzake, osati kuphwasula. Ndakuwapatsa zitsanzo kuti niwo malamulowa mukuwapanga mokondera. Ndanapatsa chitsanzo cha mfumu Davide, atamva njala adalowa mnyumba mkachisi nkukadya bread amene amaperekedwa kwa ansembe. Ndi ansembe okhawo amene angadye bread wa nsembe. Anadya iye ndi asilikali anzake, sadaone kuti nzolakwika. Komanso akuwapatsa chitsanzo kuti pa tsiku la Sabata ansembe amaphwanya malamulo, koma simwaona ngati olakwa chifukwa iwo ndi ansembe. Anthu ambiri amasauka, amavutitsidwa chifukwa mwina ndiwo ali ndi malevulo otsika m'mamidzi mwathumu. Wina wake wandale mzaka zapitazo adanenapo kuti mukapita ku Maula kapena ku ndende zosiyanasiyana mukapezako ambiri amene akuzunzidwa ku ndende chifukwa mwina anaba nkhuku kapena mazira. Koma tili ndi anthu ambiri mdziko muno aba mabiliyoni, aba mamiliyoni, samangidwa. Ambuye Yesu akutipempha tisamakondere, makamaka pamene tikupanga kuti lamulo ligwire ntchito. Tikuona anthu amene ali zipani zotsutsa amapezeredwa milandu yosiyanasiyana, koma amene ali zipani zolamula amapanga zinthu mwaufulu kwambiri, kuchitira nkhanza anthu ena ambiri, koma palibe chimene chimachitika. Milandu kumatha zaka, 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 zaka popanda chochitika, chifukwa chakuti ali ndi udindo kapena mwina wa udindo amene wamkulu akukhudzidwa. Tiyeni tisamakondere pochita zinthu, makamaka pamene malamulo akugwiritsidwa ntchito. Dziko la Malawi ndi dziko labwino, ndikokha kuno kumene kuli kunyumba kwathu, tilibe kwina. Nkhondo simanga mudzi. Tiyeni tikhale anthu amtendere ndipo tilole malamulo a dziko lino kuti akhale Chida chobweretsa mtendere ndi umodzi, osati kugawanikana. Tisayiwale maphunzitso a Ambuye Yesu kuti ndimafuna chifundo, osati nsembe ayi. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.